Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, iín onorallá aziya kissú Malaysiar hóbor loi aiccí, Malaysiar immigration or torfóttu kissú bodda bodda operation ókkol solai de iínor babute. Toi onora ze ze zainto sódde asé, Malaysiar mazé asó, mani fúniba, aziya tarík óilde 16 tarík December 2025, aziya din óilde mongolbar. Toi e hóbor ziyán niki onorare añí buzái didde asé, yián óilde Malaysiar zibá niki immigration department asé de asé, ítarar torfóttu officially nelai diyé de endilla hóbor. Toi incállah, sidá cúru goríyum. Toi onorar muúntu añí statement ó diyé de asé, immigration or torfóttu ziyán nelai diyé de asé, fori zano de ítara fori buzíle faribá. Toi eçé ítara giya mazé, hóbor ziyán asé, yíanor mazé, title or mazé diyé de, endilla Malaysiar immigration department or torfóttu hóde Afrika ókkolor colony mazé zaiyóre hóde añára operation solaiyé hoiyóre hoiyé immigration or torfóttu. Toi yar baade aró hoiyé de, endilla Malaysiar immigration department zibá asé de asé, íbar torfóttu zibá niki operation solai de asé, íba endilla baár decór manúic ókkolor adda boinné de, kúsusan beca beci Afrika decór manúic ókkol thalaiyóre táke de endilla ekkán zaga, zibá niki endilla Jalan Kelang Lama hoiyóre ziyán niki asé de asé Kuala Lumpur or mazé yíanot. Ar ítara operation solai de endilla goto haliya December or 15 taríkor din raitor 9 baze 40 minit ottu dóra dóri óre ítara uggúa operation sola cúru goijjé hoiyóre hoiyé. Ar ítara éçe operation solaibolla giyé de éçe awam public ókkolor torfóttu beca beci complain ókkol zananor zoriya hókumotor hañsé, hókumotor torfóttu dui háfta hañsé hañsé zaiyóre zaga ín or mazé mote mote tahakikat goijjé. Tahakikat gorí baade ahérittu endilla Selangor or immigration department baade Putrajayar immigration department loi miliyóre endilla gorí operation solaiyé hoiyé. Ar ítara zibá niki operation solaibolla giyé de asé éçe 130 uggúa hañsé hañsé maincóre sek goijjé. Ziín or mazé niki 82 hañsé hañsé morotfua, 34 gua óilde maiyafua. Sáñte sáñte endilla aró 15 gua hañsé hañsé Malaysiar decór maincóre ítara sek goijjé hoiyóre zanaiyé. Te endilla 131 zonoré sek gorí baade 90 zonoré document sára luwat faiyé de endilla giraftar goijjé hoiyóre hóbor or mazé lekké. Te éçe ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, iín bout decór manúic ókkol dóijje de asé. For example hísabe zodi añára hoitó sá de óile Indiar asé, Sri Lankar asé, Pakistan asé, Thailand asé, Vietnam asé, Bangladesh asé, buijjó niya? Yar baade añárar Myanmar asé, Indonesia, Mali, Liberia asé, buijjó niya? Endilla dóilla bodoilla eriya, Nigeria óite, Yemen óite, Syria óite, Somalia óite, e dóilla bodoilla decór miyaiya zuaiya manúic ókkol. Yáni hala koum zibá asé de asé, iín beci asé ítarar hoódde motabek, buijjó niya? Te yar baade ar ítara ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, ín or mazé ítarar ziín niki hosúri golti ókkol bec bák luwat faiyé de asé, ín or mazé kessú manúic ókkolottu endilla luwóma honó kisimor document nái. Yar baade ar kessú maincé Malaysia decór mazé ítara document loi aileyó ítarar document or miyad giyé goi, expire ói giyé goi de beci deri ór. Toi yíanolla buli endilla Malaysiar immigration or torfóttu endilla kessú ítarar éçe mani ham horos gorí de endilla zaga ókkolor mazé yó saman wagaira maijjé de asé, mani zoribana maijjé de asé. Ar ítara ziín niki baár decór manúic ókkol éçe mani táke de asé, gair kanune táke de táker, aró ítara endilla bica kina business ó gorér cóñço cóñço, endilla eri diyóre, zendilla niki endilla éçe parking ókkol asé de garir, endilla zaga zagar mazé aró cóñço cóñço duan ókkol, yar baade restaurant ókkol, endilla dóilla bodoilla aró nas ganor mani ayeci hánar, buijjó né, yar baade burair dóilla bodoilla eriya fura rait rait bór endilla gorí hoódde yó endilla zana giyé. Háir ítara ziín niki gair kanuni manúic ókkol dóijje de asé, íinor bekkúnoré 90 zon hañsé hañsé ítara loiyóre Malaysia decór immigration or kanunor hélaf kes gorá zaibó, yáni document nái de yían loiyóre. Ar ítara bekkúnoré loiyóre ziyán ki Depo Tahanan Immigration KLIA asé de asé, yíanor mazé loi giyé goi. Loi zai baade endilla Malaysia decór immigration or kanun motabek endilla ítarar uore karwai gorá zaibó, en hoiyóre hóbor or mazé lekké. Yar baade aró endilla immigration or torfóttu warning diyóre hoódde Malaysia decót ziín niki hamor bos ókkol asé de asé, endilla baár decót gair kanuni document sára manúic ókkolore hamor mazé mani no loibolla, no rakíbolla. Agor zodi goródde óile ítarar uore endilla Malaysia decór immigration or torfóttu ziín niki gair kanuni manúic asé de asé, ítarare de kanuni karwai goríbo de goríbo, ítarar ziín hamor malik ókkol asé Malaysia decót, íinor uore yó kanuni karwai gorá zaibó, en hoiyóre immigration or torfóttu zanaiyé. Te háir acá gorí onora buzí faijjó bái inol. Detail or sáñte aró hoitó sailé lamba asé, onorare añí de céc gorí di bari gorí ore. Assalamu alaikum.